aga kas tema oli üks esimesi valitsusi, kes siin valitses või? Jah. No enne ümerat oli... Kes meil kõige esimesed vaenlased siin maa peal on olnud niuksed registreeritud vaata, siis no me ei saa võtta, et olid... No ristirüütid pole mõte võtta, siis see ei pole olemas. Aga tuleb vaadata, et mis võim nende taga see aeg oli vaata, no, sest see ei, mingi käsuandi oli ju, et mis poliitiline võim see oli? Ei no, ei no. See on umbes sama asja öeldi, kui sõdurid tulid kallale. No, mis sõdurid, mis see pole mingi see tähendus. Saksa võim oli, noh. Aga siis oli ju kurat siin ju tõe. Ega nad ei olnud kõik. Kas nad olid Saksa üle ka võim oli neil? Siis nad ei olnud Saksa võim. Oli. Aga see oli tead niukene, ega see terve... Ei, kas ta tegi niukest asja Saksamaale, mida... Tallinn ja pool seda Harjumaad ja see oli Saksa võimuvad ja siin pool oli Taani võim jälle. Põhja pool Eestis, või lõuna pool. Põhja pool oli Saksa võim. Ja taanlastel oli ka, see ei olnud need tervest vaadus, seda riiki nagu praegu territoriaalselt vaadata. Nad ei vallanud, ükski ei vallanud. Pool ja pool, näiteks meie praegu aru sama järgi. Pool maad oli Harjumaa, ütleme pool Raplamaad ja seda see oli. Tervest seda ei olnud. Kui teeme hästi korraks filmid, sa näed välja nagu tõnud kes või? Nagu Joosip Stalin. Päris näitan sulle videos. Võtta. Ise jah, võtta harvi. Joosip Viserionovit. Nojah, see jutused Joosipid, aga paneme hetki ja saame kohe. Joosip Viserionovit. Tahad lugu rääkida või? Panen edasi palgu seda või? Jah, ei taha kõrgele. Hakkame kõrgele üles tunnistama. Ja see kohti tuleb, me teemegi selle teistele, noh, nendel, kellel on vaata nüksed lihtsamad asjad, mida nad saavad rääkida ära ühe tunniga või paari päevaga seal. Aga nüksed suure poliitikudega, nad ei jõuagi neil nii palju asju, millest seotud on, ja nemad ei saa sellega ainult, nad võivad neid asjad, mis nad viga teinud on, selle panna sinna.